Саламатсыздар, хөрмәтле телевизор караучылар. Һеҙҙе Башҡорттар программаһын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуҙа. Үҙемдең уйлауым буйынса, юҡҡа йәшәмәгәнмендер дип уйлайым. 4 батыр атаһы Йәлил Ясупов. Безнең Яңа Тазлар ауылы тарихы, Иске Тазлар ауылы тарихы белән бәйле. Иске Тазлар ауылы боронғыраҡ. Борай районының Таз ҡәбиләһенә ҡараған ауылдар. Һау-һағыҙ, ҡәҙерле туғандаштарыбыҙ, Йыраҡ Башҡортостандан һеҙҙе ырғыҙ еренә аяҡ баҫыуығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Һамар өлкәһе Оло Чернигов районы ырғыҙ мәктәбенә 40 йыл. Безнеке тел инде һәйне башҡортлары белән айырылып тора. Пермь крайындағы Уй районы Толбаш ауылы башҡорттары тарихы. Kuigi silm on sumedam sul tuhandetest öödest, sellest särab mulle vastu taeva tähepüüde. Салауат Юлаевтың шиғырҙары эстон телендә. Уның тураһында 4 батыр атаһы Йәлил ағай тиҙәр. Данлы көрәшселәр төбәге Учалы районының Иманғол ауылында тыуып үткән Йәлил Динмөхәмәт улы Йосопов бала саҡта йүгереү, һикереү, саңғыла йөрөү буйынса бер кемгә лә ал бирмәй. Үҙ ауылы, йәғни тиҫтерҙәр менән айҡашып, көс һынашырға, көрәшергә өйрәнә. Беренсе тапҡыр 1969 йылда 18 йәшендә колхоз һабантуйында келәмгә сыға һәм тәүге тапҡыр еңә. Шул уҡ йылда район һабантуйында үҙенән дә оло, көслө һәм тәжрибәле көрәшселәрҙе арҡаға һалып, икенсе урында яулай. Батырҙан батыр тыуа тигәндәре дөрөҫтөр инде. Йәлил Дилмөхәмәт улының 4 улы ла милли көрәш буйынса Башҡортостан, Рәсәй, Европа һәм донъя чемпиондары. Ҡасандыр үҙе етәкләп спортзалға йөрөткән, билдәре нығынғас көрәшергә өйрәткән, хәҙер ил кимәлендә билдәле спортсы улдары менән Йәлил ағай һәм Зифа апай һирәк осраша. Был юлыла ғаилә ағзалары билбаулы көрәш буйынса Өфөлә уҙғарылған донъя кубогында бергә йыйылды. 21 илдән, шул итәптән Америка Ҡушма Штаттарынан, Израиль, Греция һәм башҡа илдәрҙән килгән атаҡлы спортсылар ҡатнашҡан абруйлы ярышта уларҙың өсәүһе Марсель, Руслан, Салауат ойоштороу комитетында эшләне. Мин үҙемдең тренер булып эшләүем ваҡытында мин 27 мастер әҙерләнем, мастер спорт әҙерләнем Россия. 60-тан ашу чемпион Россиялар һәм призердар әҙерләнем. Элекке ваҡытта мин Усалда йәшәгәндә, йыйылма команда Башҡортостанның балалар араһында, улар араһында 50-60% Усалынан булатырға. Халыҡ араһында башҡорт милли көрәшен популярлаштырыу эшен Йәлил Йосопов улдарынан башлай. Уларға 7-8 йәш тулһа, үҙе менән спортзалға ияртеп алып йөрөй. Бил нығытҡас, келәмгә сығара. 4 улы менән дә шулай була. Уларҙың иң өлкәне Рәзим күп тапҡыр Башҡортостан чемпионы, Рәсәйҙә 2-нсе дәрәжәле призер. Милли көрәш буйынса 2 тапҡыр Европа, 5 тапҡыр Рәсәй чемпионы, Марсельдең үҫмер саҡта саңғыла йүгереү, мотокросс, бокс буйынса күрһәткестәре яҡшы була. Әммә ул көрәште һайлай. Он очень тонкий психолог. Он мог просто постоять и определенно у него вот есть подход к человеку, не только к сыновьям, но и вообще к детям. То есть у него как бы вот этот наработано за годы работы. Вот именно он чувствует именно детей, своих учеников. Нужно было просто пару сказать, вот это, и все получится. То есть даже были моменты тогда, вот Всемирный Курултай Башкир в 2001-2002 году, я вот не помню, я тогда закончил только 10 класс, и я даже не знал, что я поеду бороться, и отец уже наперед знал, когда они собирались, он в день выезда мне сказал, собирайся. Я, как? Все, собирайся, ты сможешь. То есть, и в итоге, когда уже я дошел до финала, уже там, на пьедестале, я понял, что отец был прав, и он видит наперед очень много. Еңеләбеҙ дигән алар уй булмады аларҙы бер ваҡытта да. Алар шуның өсөн һәр ваҡытта еңделәр, һәр ваҡытта. Менә Руслан улым мирны еңеп ҡайтты, ул үҙенең стремлениесы был баланың. Марсель улым Европаны 2 тапҡыр еңде. Салауат улым әле менә Рәсәй чемпионы, Башҡортостанның чемпионы. Спортны мин үҙем дә яраттым, мәктәп йылынан яраттым. Малайлар, наверное, күберәк аталарынан пример алалар дип уйлайым. Һуңғы йылдарҙа Башҡортостанда милли көрәш федерацияһы менән билбаулы көрәш федерацияларын берләштерҙеләр. Был, әлбиттә, республикала милли көрәш үҫешенә ныҡ тотҡарлыҡ яһай. Самбо, дзюдо, грек-рим, ирекле һәм милли көрәш төрҙәрен берләштергән билбаулы көрәш нигеҙендә күп халыҡтарҙың милли көрәш алымдары ята. Йәғни унда көс һәм таҫыллыҡ еңә.
Здесь присутствует наш ветеран спорта, но он, опять же, не на почетном отдыхе, а в работе. Все его сыновья в деле, все вокруг ковра. И Салават вот постигает азы судейского мастерства. И Марсель Жалилович, и Руслан Жалилович – это именитейшие спортсмены, то есть многократные чемпионы Европы Марсель, чемпион мира Руслан Юсупов. То есть таких детей воспитал Жилиагай. Помимо этого у него есть еще старший сын. Вот, и я просто благодарен ему. Я считаю, что всем остальным нашим семьям башкирским следует брать пример, как отец приучил своих детей, обучил мастерству, а они теперь гордо несут его фамилию и звание башкир по всему миру. То есть все знают, что Юсуповы – это чемпионы, что Юсуповы – это Башкортостан, и Башкортостан теперь звучит по всему миру. Рәзим менән Марсель хәзер спорттан киткән, әмма спортһыҙ йәшәй алмай. Марсель Учалы ҡала һәм район хакимиәтендә йәштәр һәм спорт бүлеге етәксеһе. Руслан 2010 елда Ҡаҙанда донъя чемпионы титулына лайыҡ булды, 4 тапҡыр Рәсәй чемпионы. Юсуповтарҙың иң төпсөгө Салауат та йәш булыуына ҡарамаҫтан 2 тапҡыр Рәсәй чемпионы исемен яулаған. Әлеге мәлдә уның өсөн иң ҡатмарлы мәл. Егет үҫмерҙәр спортынан ололар көрәшенә күсеү осорон кисерә. Өфөлә уҙғарылған донъя кубогында ул судья вазифаһында сығыш яһаны. Самая дорогая победа, я думаю, у меня их две. Это первый чемпионат Башкирии, где выиграл в 12 лет. Это был город Баймак. И вот самая большая победа – это чемпионат мира. Город Казань. Это в 2010 году, где я выиграл чемпионат мира. Вот. Это мои две победы. Это в юношеском таком возрасте, уже более серьезном. Никто не знал, что чемпионат Башкортостана в 12 лет ты выигрываешь. И никто не знал, что через 7-8 лет, 10 ты станешь чемпионом мира. Тем более мы вышли все из маленького зала в Учалах. У нас был один ковер, мы тренировались, а народу было много. Для меня борьба – это стиль жизни. Сама жизнь – это и есть борьба. А национальная борьба куреш – это как из древних наших традиций. Дедушка, бабушки боролись, как и мой отец бороться начал, братья. И я начал смотреть на них и захотел бороться. В итоге я получил силу воли, все время стремление вперед. Назад не смотрим, только вперед. Боремся, боремся. Для меня отец – это что-то в виде роде как моего этого гордости. Как у меня задавали вопрос на нынешних соревнованиях, кто для тебя кумиры. Карелин, для кого-то чемпион Олимпийских игр. Для меня кумиры – это мои братья, мой отец, потому что они достигли многого в спорте, кто много еще не достиг этого. Я смотрю на них, для меня отец – это кумир мой и братья мои кумиры. Ялил Динмөхәмәт улы тренер буларак үҙен Учалы ҡалаһында аса. Ул ваҡытта милли көрәш буйынса Башҡортостан чемпионатында 200-дән артыҡ бала, 100-дән артыҡ өлкән спортсылар келәмгә сыға. Хәҙерге ваҡытта милли көрәш һабантуй йыйындарда популяр. Әммә профессиональ кимәлдә тәжрибәле тренерҙар ярҙамында йәш көрәшселәрҙе тәрбиәләү аҡһай тип борсола ул. Республикала милли көрәштең бәҫе өсөн уның мәктәп һәм ойошмаларҙың спартакиадалары программаһынан төшөп ҡалыуына әсенә. Мен үҙемде 4 малайым бар, мен 4-тәүендә көрәшә ҡуйҙым. Минең малайларым көслө. Алар могли бы барга нигә менә олимпийский вид спортка барга могли бит. Шулай бит. Мен алар ебәрмәйсә, үҙебезнең башҡорт көрәшендә ярый биттем. Көрәштәрдем. Бөтәһелә чемпион Россия, чемпион мира, чемпион Европа булдылар. И хәзерге көндә мәшул гомер баҡый 69 елдан бери башҡорт көрәшенә мин бирдем үҙем дибит. И балаларымды бөтөн дөньямда шуға ҡуйдым. Ҡыуанам инде, что минең малайларым менә хәҙер мин үҙем пенсиялабысында эшләп йөрөйөм. Менә малайларым минең урында тороп, уже минән яҡшыраҡ итеп, үҙҙәренән дуҫлар табып, менә эшләп йөрөйҙәр бөтәһе. Менә донъя кубогында улар орг комитетта булып, ярыштар үткәрешеп, итеп йөргәс, ул минең өсөн зур бәхет дип уйлайым. Шулай булғас, мин үҙемнең тормошомды, үҙемнең уйлауым буйынса юҡҡа йәшәмәгәнмендер дип уйлайым. Хәҙерге Борай районы биләмәләре борын өскө йылан, йәлдәк, танып һәм Таз ҡәбиләһе башҡорттарының асаба ерҙәре булған. Таз ҡәбиләһенә бында 6 ауыл ҡарай. Киләһе яҙмабыҙ башҡорт ҡәбиләләре араһында бик аз ҡалған, әммә үҙҙәренең сығышын белгән халыҡ тураһында. Таз ҡәбиләһенә районда Яңы Таҙлар, Иҫке Таҙлар, Йомаҡай, Варжытамаҡ, Яңы Ҡарғалы һәм Касияр ауылдары ҡарай.
Бүгін улар барыһы ла катнаш милләтле, шулай булуга карамастан тарихи документтар һәм халык хәтере буенча уларның тамырларының бер икәнен белергә була. Безнең Яңа Тазлар авылы тарихы, Иске Тазлар авылы тарихы белән бәйле. Иске Тазлар авылы борынгырак легендаларга һәм тарихи мәгълүматларга караганда Иске Тазлар авылы 15-нче гасырның азагында, 16-нчы гасырның башында нигез салынган булырга тиеш. Таз руына килгәндә, Таз руы бик борынгы ру. Таз руы, Таз кабиләсе 13-14 гасырларда ук Алтын Урда дәүләтендә булган. Һәм Таз руы зур табын рулар берләшмәсенә караган булган. Республикала Таз исеме менән бәйле атамалар, ара, аймак исемдәре бик күп. Халыкта Таз нәселле аралар бар. 1722 елда безнең авылдан Тушыбай Яхшымбетов дигән кеше Тушыбай авылына нигез салган. 1722 елда безнең авылдан Тазлар ыруыннан Асаба башкортларыннан җир сорап, КСР Утмуртлар килеп утырган. Бу авыл иң беренче исеме шуннан Водская Тазларова дип аталган. Исеме дә шуны күрсәтеп тора инде. Һәм Таз кешеләре Бики Апачев, Айтуган Ергоков, Тушыбай Яхшымбетовлар шушы җирне арендага бирәбез дип документ төзегәннәр. Борай төбәге борындан мәгърифәтле төбәк. Борай мәдрәсәһендә 435, Иске Таз мәдрәсәһендә 450 шәкерт укыган исәпкә алганда гына ла был як халкының гыйлемгә ынтылышы ни тиклем көчле икәненә ышанаһың. Үземнең нәсел минем бик билгеле шәхес дип әйтәм мин, Ногман хәзрәт дигән нәселгә барып тоташа. Ногман хәзрәт аның 52 баласы булган. 8 хатыны булган. Менә мин үземнең әтиемнең сөйләгәннәреннән язып алып калдым, бабайлардан язып алып калдым. Менә шушы билгеле изге хәзрәт дип йөртелгән Ногман хәзрәт, ул минем зур әтиемнең әтисенең әтисе була инде. Аның әтисе турында да без мәгълүмат таптык әтиләрдән. Ул Фәхретдин хәзрәт. Фәхретдин хәзрәт 1770 еллар тирәсендә яшәгән булырга тиеш. Аның да балалары бик күп булган, 17 баласы булган. Һәм әтием сөйләвем буенча мин әйтәләм инде, алар тирә-якка бик күп таралганнар. Бигрәк тә күп таралганнар алар Балташ авылларына. Аларның арасында бик күп укымышлы кешеләр булган, чөнки һәм бу Ногман хәзрәтнең әтисе Фәхретдин хәзрәт шушы Иске Таздагы мәдрәсәдә төп укытучы булып эшләгән. Таз кабиләле авылдар аз булгас, кайһы берәүләр улар башка башкорт кабиләләре арасында югала бара дип исәпләй. Борай районы биләмәһендә яшәгән эске еландарның 1236 елга тоташканы таныптарның 21 буынды үдесенә алган шәҗәрәһе, Тазларның аерым-аерым шәҗәрәләре бар. Улар ниндәй буатка карай? Туган якта өйрәнүчеләрнең һораулары байтак. Авылыбызның халкы халыкның башы Таз ыруыннан икәненә һәр вакытта да инанып, ышанып яшәде. Чөнки бу турыда менә безнең музеебездә сакланган Шакиров Мәснәви бабайларның, башка бабайларның да истәлекләре бар. Алар һәр вакытта да Таз ыруы килеп урнашкан шушы җиргә һәм утырак тормышны башлаган дип сөйләйләр. Һәм аларга бабалары сөйләп калдырган. Авыл мәктәбе балаларга белем һәм тәрбия бирүдән тыштагыла бер бөек вазифа үтәй. Ул төбәктең яшәү кимәлен, демография хәлен, рухи дөньяһын сагылдыра. Ягъни белем усагын авылдың йөрәге дип атарга мөмкин. Башкортстандан ситтә урынлашкан төбәктәр өчен мәктәп күп осракта милли башлангычларда тормышка ашырусы, халыкты туплаусы үзәк булып тора. Һау-һау, кадерле тугандаштарыбыз, Ерак Башкортстандан һезне ыргыз йөренә аяк басуыгыз менән тәбрик итәбез. Һезне ыргыз мәктәбендә каршы алырга шатбыз. Хамар өлкәһенең Олы Чернигов районында башкорт теле ыргыз мәктәбендә, уның филиалдары Диңгезбайда, Үтәкәйдә һәм күрше Украинкала гына укытыла. Уку программаһының вариатив өлешенә караган был индивидуаль дәресләр аднаһына 1 сәгать кенә алып барыла. Башкорт теле элек-электән укытыла.
элегрәк сәгатьләр бик күп ине. Мәсәлән, түбән классларда хәтта 5-6 сәгать ине. Бүгенге көндә түбән классларда балалар, рус балалары булган өчен хәтта алып барылмый дип әйтергә мөмкин. Ләкин 5-сеннән алып 9-сылар инде башкорт теле укытыла инде. Программа зур булган сакта инде, хәтта урыс балалары, башкортка берниндәй отношение мөнәсәбәте булмаган балалар инде башкорт теле укыйлар иде. Уларның аттестатында 11 класста беткән сакта, ул заманда 10 класс инде. 10 класста беткәндә аттестаттарында оценкалары бар иде. Хәзер заман үзгәрде, сәгатьләр дә азайды дип әйтергә кирәк. Шулай китап бирәләр инде, ләкин өфе бирә дип әйтергә мөмкин инде. Ләкин бүгенге көндә улар искергән. Рәсәй мәгарифында кабул ителгән яңа талаптар бигрәк тә бәләкәй авыл мәктәпләренә йырып сыга алмаслык һынау булды. Ыргыз мәктәбе итәкчелегенә документ артыннан 200 км самаһы алыслыкта урынлашкан Хамар калаһына даими йөрергә туры килә. Шуныһы куанычлы, ниһаять мәктәп санитар кагыйдәләргә һәм янгын хәвефсезлеге нормаларына тап килә дип танылган. Ошо разбитың статус үҙгәрешкәс, әйтәләр, что директорлар образовательный процесска күбрәк внимание будут уделять. А то получается, что директор и за место завхоза, и за место... Получается, что образовательный процесс как-то остается в стороне. Мен үҙем алып барам иностранный язык. Барлык кыйынлыктар да артта калган кебек. Әмма кадрдар етмәүе тиз арала хәл ителә торган мәсьәлә түгел. Быел Ыргызда башкорт милли үҙәге асылган. Коллектив беҙҙең йәш түгел, уҡытыусылар бараһы ла пенсионный, до пенсионного возраста. Бер нисә йылдан пенсияға китәләр. Яҙмышығыҙҙы, мәктәп буламы, юҡмы? Шундай мәсьәлә решает. Балалар булһа, мәктәбебеҙ була. То есть подушевое финансирование дип әйтәләр. Мәктәптә балалар туган телендә йырларга һәм бейергә өйрәнә. Бында яуаплы эшкә тотынган Сәлиха Хакимованың сәнгать буенча махсус белеме юк. Балалар көйҙәрҙе компакт-диск, караоке яҙмалары буенча өйрәнә. Башҡорт мәҙәниәтен һаҡлап ҡалыу өсөн күп эштәр башҡарыла мәктәптә. Быйыл Ырғыҙ мәктәбе асылыуға 40 йыл тулды. Ошо дәүер эсендә әсә теле бер ваҡытта ла уҡытыуҙан туҡтамаған. Ерле халыҡ һөйләшкән, йәғни иҫке Хамар башҡорттарының диалектын һаҡлау яғында улар. Милли костюмдарҙы балалар хеҙмәт дәресе уҡытыусыһы Әлфирә Усманова менән бергә фотоһүрәттәрҙән ҡарап үҙҙәре тегә. Башҡортостандан ситтә башҡа милләттәр араһында йәшәһә лә, үҙ асылын ташламай Ырғыҙ халҡы. Пермь крайы башҡорттарын ғилми әҙәбиәттә иң төньяҡ башҡорттар тип атайҙар. Халыҡ риүәйәттәрендә ҡояш байышында көн менән төн ҡушылған ерҙә йәшәй улар тейелә. Мәңгелек урман, өнһөҙ тауҙар, шулар араһында уйпат-уйпат асыҡлыҡтарҙа ауылдар урынлашҡан. Тәбиғәт ҡырыҫ булғанғалыр, был яҡ халҡы йорттарҙы борондан ныҡлы итеп ҡора. Көнитмешле тәбиғәткә яҡын. Үҙҙәре тыныс һәм сабыр холоҡло, ысын ер кешеһе улар. Тапшырыуҙы крайҙың Уй районында урынлашҡан Толбаш ауылынан әҙерләнгән яҙма дауам итә. Был ауылға нигеҙ һалыныу ваҡыты асыҡ ҡына билдәле түгел. Ҡайһы бер сығанаҡтарға ҡарағанда халыҡ бында 25 йыллыҡ батша армияһынан рекордлыҡтан ҡасып килгән тигән мәғлүмәт бар. Ингелегендә мындай урман булған, шунда тау баштағына ашыҡ булған да килеп ултырғандар. Ураз ҡарт, Амай ҡартлар, Арис ҡартлар. Алар аршып ауылны ясағандар инде. Мында шуның өсөн килгәннәр жылғалар, шишмәләр яҡын өсөн мында килеп урынлашҡандар алар. Безнең ауылның, үзебезнең ауылны без башҡорт ауылы дип саныйбыз. Шуның өсөн мында исәпләү булған чаҡта 98% ауылда башҡортлар булып саналдык. Безнең ауылның әйтемнәр буйынса легенда дип саныйбыз инде үзебезчә. Башкириядан 25 йыл хеҙмәттән ҡашып килгәннәр 3 туған абыйлы неләр. Ул аларның исеме булган Арисов, Амайбай, Уразбай. Арисбай, Амайбай, Уразбай булганнар. Хәҙер безнең фамилияләр дә шунан килеп сыҡҡан. Арисов, Уразбаев, Амаевлар. Менә бик күп алар бездә. Толбаш ауылы Тол йылғаһы башында ултыра. Тол түбәнендә ғәйнәләр йәшәй. Безнеке тел инде гәйнә башҡортлары белән айырылып тора. Диалектлар да безнең үзебезчә, аларныҡы үзләречә. Алар сөйләйләр кию, бузу, яфрак, мөшәйенә торган яфрағын алар япраҡ дип сөйләшәләр.
Бәрәңгене біз әйтәбіз кәртүк deyip, алар әйтәләр картуп deyip. Бынан бір ел элек Толбашта башкорт халык үҙәге ойыштырылган, мәсет асылган, клуб ремонтланган. Быйыл беренче мәртәбә сабан туйлары белән бергә шәҗәрә бәйрәмендә үткәрдек. Бик әйбәт, бик матур булып чыкты ул. Төрле яктан кеше халык бик күбие. Күрсеннәр, безне онытмасыннар диеп, инде башкортларны күрсеннәр, бunda да башкортлар яшиләр имеш дип белсеннәр диеп. Башта бик нык начар булган ие, безне белмиләр, ишетмиләр, күрмиләр ие. Хәзер инде кеше белә, күрә башлады инде. Үзе бездә тырышабыз инде шуны югалтмаска. Эстон халқы милли батырбыт Салават Юлаевты күптән белһәлә, туган телендә уның ижады менән таныш түгел ине. Быел иһә Эстониялағы Агыйделе башкорт мәдәни оешмаһы һәм шагыйрә Ли Саппеле тырышлыгы менән Салават Юлаевтың шигырьдары эстон телендә дөнья күрде. Ли Саппель Эстонияла бик танылган автор. Шагыйрә һәм язучы булудан тыш ул әдәби тәрҗемәләр менән шөгыльләнә. Төрек телен яхшы белә. Шуңа күрә Нобель премия лауреаты Орхан Памук әсәрләрен эстон теленә аударган әдибә Салават Юлаевтың шигырьләрен ихлас кабул итә. Инициатива пришла с эстонско-башкирского общества из госпожи Флюза Хайруллиной. И общество малых народов Эстонии финансировало эту работу. И Андрей Сехин, известный поэт эстонский и переводчик, и мой муж, которого уже нет среди нас. Мы вместе делали эти переводы, опираясь на знание турецкого языка с моей стороны и опираясь на его большой опыт перевода мировой поэзии. Салават Юлаевтың шигырьләре Ли Саппель өчен бик кадерле. Башкортстанда тыуып, эстон тупрагын мәңгелек төяк иткән хынмат рухлы батыр, нескә күңелле шагыйрь мине хокландырды ди ул. Училась в Тартусском университете литературы, не только эстонскую литературу, а тоже мировую литературу. Тогда я узнала на лекциях. И потом на русском языке прочитала его стихи и очень полюбила. 2012 елдың июлендә Салават Юлаевтың шигырьләре Эстониянең Лооминг исемле иң мәртәбәле әдәби журналында дөнья күрде. 14 июльдә улар Палдиски калаһындагы Батыр һәйкәле янында яңгыраны. Silmad on sul mustad, aga tuhmumatult helged. Kuigi silm on sumedam sul tuhandetest öödest, sellest särab mulle vastu taeva tähevööde. Mulle meenutab su ihu paradiisi luhta, kust veel mujalt võiksin leida hingenunda puhta. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Бынан тыш башкорттар Һыдык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем һезнең менән киләһе атнала яңанан осрашканга тиклем хушлаша. Һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.